Tiprasa koktoma thumne rokno tini ogli bubagra khoro mokol chaya khanai tiprasa lukurokno o tiprasa lukurokno tini tiprasa koktoma thumnai tiprasa rokni kaham hamya rokno phunuknai hekeba lukurokni mokol bwskango tubunai o tiprasa rokno tini buprek saprek khai tini mobile rok sabai jakmani borokni totrani chain hekeba rangchakni sikol rok segi narakjakmani o themrang rok borok tini naimathang rok bai thangi alung nogo nahor jakha tini prasa koktoma thumne rokni sakao yak rinai tini borokni mung ongkha Jagadish Joydev Pintu Rakesh o khorok buri rokni mungui tini bubagra ogli khorni naimathang habanogo affair khaijakmani yakolo tini naimathang rok bai borok thangi naijakmani yakolo bepakno borokni khoktuino tini kokgui thangka borok tamni bagi tini mahai khainani naka ha au chini je jeng khorokni journalist bojakmani je party mongo tabukno courtni kaisa hearing pai phaibani jeng kogungkha jeng je Jagadish Deborma ni tidul mane ko oja bai oja ma bo khorok broi je jeng lama kasu bukha a bulai mani party mongo পশ্চিম থানাও जों केस खा केस माने परे borok থানাनि সাহায্যে তাই যে তাবক তিনি প্রেস ক্লাবনি প্রেসিডেন্ট প্রণব সরকার সংগ্রহনি চুবা চুবাইनो মোটামুটি পুলিশ থানাनि বরক রমখা ও খরকবুরি রমজাখা আর তাই জগদীশ রমজাক অলরেডি তাই জয়দীপ দেববর্মা পিন্টু দেববর্মা তাই রাকেশ দেববর্মানো রমই তিনি কোর্টও তুবুখা केस तो एक्सा बुङिनो अब सफायो court tini hearing जों pai phaikata tabuk naijene kha जों to hearing go thangi phaika जों justice mana nango je justice tini je journalist bujakmani yagolo je tini je odhikar tai bobishoto buino buimai atui tai buino amhai thungmai atui eba obhai kebo yapita barok thung o justice जों nayo abo bwskangni salono tai bebak kok जों update no ro sanai tini asno hambai।